Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima, lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Wa qala aidan, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Rawahul Bukhari wal Muslim. Tinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya hanya kita persembahkan kepada Zat yang Maha Kuasa, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, yang meliputi alam semesta ini. Tidak ada yang tersembunyi dari pandangannya. Walaupun semua kita memujinya, Dia tetap Maha Terpuji. Dan walaupun semua isi bumi ini durhaka kepada-Nya, Dia tetap Allahu Akbar. Jadi, amal-amal yang kita lakukan tidak akan menambah kepada Allah itu, tapi pahala yang akan disediakan untuk kita. Mumpung sampai saat ini kita masih hidup, kita puji Allah, kita sambung niat kita yang tulus dari sekarang sampai kita dijemput nanti oleh malaikat-Nya. "Qul yatawaffakum Malakul mautil ladzi wukkila bikum, summa ila rabbikum turja'un. Itu informasi di dalam surat As-Sajadah. Katakanlah, ya Muhammad, diwakilkan kepada malaikat maut untuk mencabut seluruh roh. Roh Ristawardi, roh Tuan Guru, roh para habaib, roh para ulama, roh para preman, roh peminuman keras, roh Jokowi, nanti semuanya akan dicabut oleh malaikat maut. Siapa saja akan dicabut rohnya oleh Allah. Iya kan? Mudah-mudahan ketika roh dicabut itu nanti kita meninggal dalam membaca la ilaha illallah. Amin. Ya. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Alah ado batamu jo ambo salamo ko? Alah mungkin. Tapi fotonyo dalam HP. Iya kan? Bapantun lah ambo ciek lu deh. Nagari Saribu Parik talatak di Tambilahan. Jan kito jadi urang pancikik, buliah kama pai disayang Tuhan. Jadi bako kalau jalan ka Tidiang, karat ka Ateh Impak, jangan kikir nak. Bapak-bapak ada ndak tahu kikir itu bahasa Bukittingginya? Ah, kikie. Nan kikie tu lai tahu? Ado basi bulek sapanjang ko. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Ah, tu nan kikie. Ah, tu kikie. Ya kan? Jadi orang kalau kikir, tidak mungkin disayangi Allah. Iyo, nagari Saribu Parik namonyo siko. Iyo, alhamdulillah. Tadi ambo dibawo bajalan-jalan ka Jambatan Panjang, kampuang a namonyo tadi? Ha, ya, Sungai Luah, Sungai Luah. Yang ambo hormati, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib, sarato kadi jo tuangku, langkok jo alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah den bata. Aia janiah tapian suci, minuman kito kasadonyo. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang satambilahannyo. Lorong dek bareh nan di tanak, padi bana sitambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Kutiko urang manjamua, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Dek santiang urang batanak, puntuangnyo elo nyo suruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Itu maka beliau, istri kita, ibu kita, anak-anak gadis kita, semuanya itu disebut bundo kanduang, urang nan arif bijaksano. Maka laki-laki yang kejam kepada perempuan, dia artinya kejam kepada ibunya, kejam kepada istrinya, kejam kepada anak gadisnya, kejam kepada setiap perempuan. Itulah dosa yang akan ditanggung oleh laki-laki yang menganiaya perempuan. Laki-laki menganiaya perempuan itu, bapak-bapak, bukan menampar, bukan kanduang apak babini lo ciek lai. Baralah ka padiah ati. Ya kan? Ha. Hanyo basobok direngat. Dah, pulanglah Uda, anak awak ka lahia. Lah bara lamonyo Uda ndak pulang. Ah, katonyo, jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai. Ah, itunyo, itu menganiaya, sia nan diniayo, induak awak, anak gadih awak, istri awak. Secara umum bundo kanduang. Bundo kanduang perempuan itu, Pak, ada namanya dituliskan oleh Allah sebagai nama surat, namanya An-Nisa, surat perempuan. Muliakanlah perempuan. Berarti kita memuliakan ibu kita. Muliakan, kasihi perempuan. Berarti kita mengasihi istri kita. Dan berikanlah kasih sayang kepada perempuan. Artinya kita menyayangi anak gadis keturunan kita. Amin. Amin. Ya. Malam sekarang kita menyambut, ya, membaca sejarah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus take off ke atas langit. Nah, kita kaum muslimin tidak usah salah menyalahkan, berbeda pendapat di dalam agama ini. Nah, ado kawan-kawan awak sekarang memperingati itu katanya bid'ah. Ya kan? Nah, kita ndak menyalahkan dia, itu pendapatnya. Ya kan? Kita ndak fokus memperingati itu. Apa? Membaca sejarah perjalanan Nabi Isra. Kalau ndak dibaco sejarah ko, di ma tahu awak? Kito urang Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ya kan? Apa yang dilakukan Nabi itu semuanya bermanfaat. Cobalah Bapak perhatikan ayat yang dibaca tadi. Perjalanan beliau itu dari mana? Minal masjid ilal masjid. Masjidnya ndak masjid kita sekarang. Minal Masjidil Haram. Berapa di sana aura positif? Didirikan Ka'bah itu oleh malaikat, diperbarui oleh Nabi Adam, hanyut oleh banjir di zaman Nabi Nuh, direhab di zaman Nabi Ibrahim. Itulah rumah ibadah pertama yang dibikin di dunia ini. Inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin. Ah, dari sana Nabi bertolak. Berapa aura positif semenjak Nabi Adam salat di sana? Menuju ke mana? Ilal Masjidil Aqsa. Ah, kalau Muhammad nan kini perjalanannyo minal lapau ilal lapau. Atu badomino jo mampok meja. Ni ibu-ibu dan bapak. Di ma ka dapek barakaik iduik, ya kan? Ha, ini. Ayat ini dia tahu, ayat ini dia baca, tapi dia ndak tiru. Perjalanan Nabi itu ke mana? Minal masjid ilal masjid. Ulanglah baco liak, ndak ado sinan minal lapau ilal lapau. Ni kaum muslimin. Jadi Nabi itu suri tuladan, contoh teladan yang baik, public figure. Wajar sejarahnya kita baca. Saya rasa itu ndak bid'ah. Nabi memang ndak menyuruh memperingati, tapi kita mempelajari, namanya taklim. Karano kito baraja ko ndak di sekolah lai, duduak baselo, mako dinamokanlah majelis taklim, kumpulan urang duduak basamo, baraja baliak, maulang-ulang kaji. Itu sajo. Aku ado kawan mangecek bid'ah, saba salah awak. Ndak paralu lo badebat, ndak paralu lo malawan. Biarlah mangecek sorang. Ya kan? Mangecek tu sapanjang muncuangnyo tu, kalau bosannyo aniang tu lah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, kita lihat ya, susunan ayat Allah menurunkan kepada Nabi surat Isra tadi. Pertama dulu kita baca latar belakangnya dulu. Penyebab terjadinya Isra Mi'raj ini apa? Jadi umat Islam ketika itu masih kecil jumlahnya, Pak. Jadi ekonominya diembargo oleh orang Quraisy, kafir Quraisy, musyrik Quraisy. Sehingga tidak bisa orang Islam membeli bahan makanan. Maka ada umat Islam sebahagian besar mabuih kulik sipatu untuak makanan. Nyo mabuih lunak-lunak kulik sipatu ko, itu nyo makan. Marasai, Pak. Padusi-padusi ingin salat berjamaah ke masjid, dinanti di jalan, diculik, itu penderitaan. Ya kan? Secara umum. Secara pribadi, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, istrinyo meninggal. Siapa istri Nabi yang meninggal itu? Ibu Khadijah radhiyallahu anha binti Khuwailid. Dengan itu saja Nabi yang melahirkan anak istrinya, yang lain ndak ada beranak. Ya kan? Ada orang mengatakan, "Ba, babini jo Pak ciek lai, Pak." Bacolah sejarah Nabi tu, Pak. Sabalun maningga Ibu Khadijah, ndak ado Nabi babini doh. Ah, itu. Ah, Muhammad nan kini ado jo rancak bini, ayo bini ciek lai. Ini. Kenapa Nabi sangat sedih istrinya ini meninggal? Luar biasa, Pak. Kalau awak, istri awak kan maabihan pitih awak, teh. Iya kan? Ja, bali tu dah, balanjo ko dah, bali ko dah. Kalau istri Nabi tu, dananyo, nyo kayo, itu nan nyo abihan untuak mambantu Nabi badakwah. Itu pengabdian Ibu Khadijah itu kepada suaminya. Dihabiskan hartanya untuk membantu suaminya menegakkan kalimah tauhid. Jadi, kalau ibarat tulang, Pak, Ibu Khadijah tu tulang pinggang, dompet uncang puro. Ya kan? Tu bahaso awak, saudara, tu. Dompet ko lah bahaso modernnyo ko. Uncang puro. Ya kan? Ah, tu tampek pitih sadonyo tu. Adi mah dikabeknyo dek urang gaek-gaek dulu, uncang jo puro tu di pinggang. Ah, barati pitih tu tulang pinggang. Kemudian ndak lamo sasudah itu, maningga lo paman beliau. Ya kan? Namo beliau Abu Thalib. Nyo ndak Islam doh, Pak. Tapi Nabi nyo bantu. Orang Quraisy sangat segan dengan Abu Thalib itu. Jadi, semenjak Abu Thalib meninggal, ijuak ndak basaga lai. Lurah ndak babatu lai. Luluih pinjaik, luluih kulindan. Dari tutuik nak ka pao, dari pao nak ka bau, dari bau nak mamijakan kapalo. Gang jo tulang pungguang tu nan lah patah, kan ndak badayo awak lai tu doh. beliau akan di-Isra Mi'rajkan itu. Jadi, dua orang yang dicintainya tidak dalam makan waktu yang berbeda lama meninggal dunia. Iya kan? Nah, rusuah nah Nabi tu. Karano kaduonyo urang nan baliau sayangi. Nah, lai dapek dek Apak pantunnyo? Ndak? Ha, bialah den bacoan. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Itu Padang tu mah, Pak. Apo isinyo tu, Ustaz? Sarik kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Ha, tu manuruik pantun. Tapi kalau Nabi ndak begitu, beliau punya sandaran vertikal yang kokoh, siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa dia bersandar kepada Allah itu? Dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Jadi, kalau Nabi itu mengatakan, "Saya bertuhan kepada Allah, saya akan ditolong oleh Allah," itu bapak-bapak ndak main-main itu. Karena beliau orang yang sangat ikhlas beribadah kepada Allah. Walaupun dia manusia, tapi di sisi Allah, dia mengatakan dirinya abduhu, budaknya Allah, wa rasuluhu, rasulnya Allah. Walaupun gelarnya Sayyidul Alam, rahmatan lil alamin. Nah, kadang-kadang gala awak MM nyo, Pak. Ndak tangguang lo bongaknyo. Iya kan? Nabi itu galanyo Habibullah, kekasih Allah. Ndak ado bongak. Tadi kan disabuikan dek protokol kamanakan ambo, namo ambo jo gala-gala. Itu ndak laku di pemerintahan, Pak. Gala akademik, gala pusako. Caliaklah kartu penduduk, Pak. Di kartu penduduk ambo Ristawardi sajo. Sadang Ristawardi tu sajo bamasalah jo. Ah, masalahnyo, kalau ambo mambayia lampu di PLN, kalau dapek karateh tando pambayaran tu, "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Ado apak mancaliak ambo sajak tadi ka BG-BG-an? Indak kan? Ha, bini ambo limo kali baranak dek ambo. Hanyo kecek ambo nyonya dek urang PLN. Ah, itu. Jadi, ado juo di kampuang ambo di Baso tu, nyo lah angku. Angku Bandaro galanyo. Nyo caliak kartu penduduk elektronik lah sudah ko, namo se tasureknyo Basiruddin. Ya kan? Samo jo namo apak ko. Adolah angku, Pak Camat. Nan diagiah namo dek ayah apak dulu sia? Basiruddin. Ayo tu sajo. Yo sarupo gala ambo tadi, bara ka rancak gala tu. Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Urang Minang ko bongak jo, Pak. Ajo maojek. Rancak galadie sagalo. Sia gala, Pak? Galadie. Jadi, Nabi itu bersandar kepada Allah itu memang kokoh. Kenapa? Dia mendekati Allah itu dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Awak mangecek sia Tuhan, Pak, Pak? Allah. Ah, sudah tu awak ragu, yo lai nyo paga den dek Allah. Sambayang se den indak dah. Ya kan? Sudah ndak sambayang minum mangkareh lo. Ya kan? Sudah minum mangkareh narkoba lo. Yo lai ka nyo bantu den dek Allah. Timbul keraguan. Ya kan? Bapak-bapak, jadi Nabi kutiko beliau ka pai Isra Mi'raj tu, beliau sedang duda. Di mana beliau tidur? Di rumah tantenya Ummu Ani nama. Ah, sudah tu beliau malangkah ke Masjidil haram untuk salat tahajud. Pada saat beliau bermunajat kepada Allah dengan khusyuk itu, turunlah malaikat Jibril. "Kita berangkat, ya Muhammad. Engkau akan dibawa oleh Allah sampai ke Sidratul Muntaha." Ndak tangguang gembiranyo Nabi tu, Pak. Ambo nyo bitu lo di urang di Kalimantan. Ah, kecek urang ka ambo, Nabi Muhammad kamatian bini, nyo bawo dek Allah ka ateh langik, Buya. Wirid raun sabalik. Jadi sasuai jo, Buya, diagiah urang gala DRS tu mah, dakwah raun sabalik. Ya kan? Abih ko dari Tambilahan ko lah lapeh lo ka Rokan Ulu. Dari Rokan Ulu lah lapeh lo ka Rokan Hilir. Sudah tu ka Kabupaten Kampar. Ha. Apo puta situ taruih. Cara Allah menyuruh saya pergi wirid jauh-jauh itu, ya kan? Nyo rakam dek Pak Abbas ko wirid ambo. Banyak lo kawan nan lain marakam. Ruponyo nyo masuakan ka dalam, a namonyo kini? YouTube. Rupo YouTube ke seluruh dunia. Ha. Urang Minang ko memang di sampiang bongak, nyo indak pailang aka. Ya kan? Ha, tu, Pak. Di ma se ado urang Minang ko marantau. Ya kan? Ha. Ado nan manalepon ambo dari Melbourne, Australia. Bisa ka Australia, Buya? Kalau jo kapa tabang lai, tapi kok jalan ndak je. Kok indak, Australia tu kan dakek tu nyo, Pak. Babateh jo Piaman caliak dapat dalam peta. Ah, di bawah Piaman tu sogeng ka lauik caliak tu. Ah, tu Australia sudah tu. Ni, Pak. Dakek jo Piaman. Jadi orang Minang ini, bapak-bapak, tu nyo ko ndak palalok di ateh oto. Nyo manjanguah se di jendela tu. Ah, siko rancak ngalih sate. Kan? Urang Minang ndak palalok di ateh oto tu, Pak. Ya kan? Kalau ka karajo barek, nyo ndak amuah suruah urang. Ha. Jelas, sifatnyo se takuruang nak di lua, taimpik nak di ateh, bajalan surang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah. Cubo anu, bara hebatnyo urang Minang. Bajalan baduo, baa lah mancari di tangah tu kan. Ah, tapi bisa dek nyo. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, dibedahlah Nabi itu oleh malaikat Jibril. Nah, jadi peristiwa ini peristiwa luar biasa. Tandonyo, dimulai oleh Allah dengan memuji dirinya. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hambanya itu ndak samo jo awak, awak kan hamba Allah nyo. Nabi itu hamba Allah yang patuh, yang bersih, yang tidak berdosa. Urang-urang, hamba Allah yang sangat dicintainya. Dimulainya kalimat itu dengan subhana, memuji dirinya, agar kita percaya. Ko ado curito ciek, bapak-bapak, untuak manambah kayakinan awak. Lai amuah, Pak, mandanga? Kalau indak, pulanglah. Suatu kali bacuritolah kapindiang ka kudo. Ya kan? Nah. Kapindiang lai takana, Pak. Di rumah papan, rumah gadang tu, ah. Ha, kan awak basanda di papan tu. Anyo sinan manyalek, anyo gigik awak tu kapindiang tu. Kapindiang di baliak dindiang, limpasan di baliak papan, panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Ha, itu kapindiang. Lai ado nyo mintak ka awak darah awak? Nyo gigik se lansuang, Pak. Rangik bataratik dari kapindiang. Sabalun mintak darah. Eng, je. Ustaz Ristawadi, badan ambo ketek, paruik ambo lapa. Ambo ambiak darah Ustaz saketek yo. Ah, itu keceknyo tu. Walaupun awak ndak manyauik, ah, baru nyo gigik, Pak. Tu mangko dipiciak rangik tu, Pak, ndak busuak darahnyo tu. Kapindiang ko dek nyo cilok se. Ah, busuak. Busuak kapindiang apo, Pak? Jadi urang-urang korupsi ko, baun kapindiang di akhirat sajo. Kalau inyo ndak tobat malakik mati, ah, baun kapindiang di akhirat. Sabab ndak ka bisa nyo mambayia. Kalau ambo mancilok pitih apak, Pak, ambo se baduo jo baliau ko nyo, ambo cilok pitih baliau tu. Tapi kalau korupsi, tu pitih urang banyak nan dicilok, pitih negara. Ah, dek galadi tu ndak nyo pikian tu nah. Dinyo nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako nah kali basamo-samo, ndak awak sorang sajo. Masuak narako tu iyo basamo-samo. Kalau sorang sajo tu ndak baisinyo. Tapi lai talok, itu masalahnyo. Lai talok masuak narako tu. Saya rasa tidak. Ya kan? Saya rasa ndak ada kita yang akan tahan masuk neraka itu. Makanya kita seperti ini. Ya kan? Barakati kito basalawat sajak tadi. Salat wajib 17 rakaat, bara awak basalawat ka Nabi. Sambia duduak sudah, kito zikir, basalawat, bara. Ya kan, kito iramakan tadi, kito iriangkan dengan Rabbana, bara banyak salawat. Memuliakan Nabi kita, ya Muhammad, marhaban, Muhammad, marhaban. Mudah-mudahan nyo patamuan awak dek Allah jo Nabi tu nanti. Ambo takuik dipabauan dek Allah jo Firaun, nampak, bah? Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Iyo, tapi nyo bisa pindah. Ya kan? Pindah ka Filipina, pindah ka Amerika. Urangnyo nan mangendalikan negara tu samo sifatnyo jo Firaun tu. Itu, di Firaun nan sabana tu memang lah mati. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah, di ma sajo awak disuruah basalawat ka Nabi. Pai ka Makkah, haji, umrah, disuruah basalawat ka Nabi. Nan salah tu sabagian nyo madok ka kubua tu. Madok ka kiblat. Kalau awak madok kiblat di Masjid Nabawi, di Raudah tu awak sumbayang. Kubua kan sabalah kida tu. Ndak ka kubua tu madok doh. Ka kiblat. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi. Ha. Urang nan madok ka kubua tu, nyo lakak jo rol karet tu di pulisi, Pak. Syirik, syirik. Ah, sadangkan Nabi sajo nan lah mati, ndak buliah batawasul awak. Apo lai ka ndak nabinyo. Ambo lah tambah ragu ambo kini, Pak. A nan Ustaz raguan. Kapatang ko ambo dibawa urang ngaji ka Lipek Kain. Ka Riau jo tu. Ado lo kuburan Syekh Burhanuddin sinan. Di Piaman ado lo, nan ma lah nan iyo. Ah, tu. Tu ko ragu ambo urang kiramaik, urang kiramaik ko. Entah-entah tah urang tu. Ha, Ustaz, pai ziarah yo ka ma? Iyo, ambo ziarah kubua kan disuruah. Kubua sia nan ka diziarahi siko, cek. Syekh Burhanuddin, cek. Anak ma nan iyo ko di Piaman ado lo, cek. Ha, ini. Jadi kalau indak basuo nah dek awak urang tu doh, Pak. Yo, para jamaah, awak nyota sajo urang. Dulu nyota lo ado urang hari ka kiamaik 2012. Lah banyak lo urang gilisah. Kini lah 2023, lah nyo kiamaik ni. Ambo lah duo kali diumuman urang mati. Ah, indak mati lah. Pabilo tu, Ustaz? 2018. Ya kan? Kami jo ibu ndak ado bari rayo di Padang, Pak. Kalau hari karayo, pulang kampuang. Sapakan hari karayo, lah tibo di Baso tu. Ah, duo hari rayo, ditelepon ambo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Suaro urang padusi, Pak. "Iko HP Buya Ristawardi?" "Iyo." "Tapi bunyi suaronyo, bunyi suaro Buya. Mako sia ko?" "Ambo Pipi, Buya. Nan karajo, nan manjadi agen umrah Amerika," cek. "Tu apo, Pi?" "Iko Buya." "Iyo, Buya ko." "Iyo, baa bitu, Pi?" Buya diumuman urang mati sabanta ko di musajik. Jadi, urang nan mandanga ambo mati ko ndak nyo simak bana dulu. Mungkin talingonyo bananah mungkin. Ya kan? Ha. Nan maningga tu yo urang pansiun Semen Padang jo, datuak jo nyo. Namonyo Ris lo. Nan maningga tu Rismanudin Datuak Parmato. A nan nyo umuman Ristawardi Datuak Marajo. Ya kan? Nah, jadi tandonyo mungkin urang banyak ko, urang-urang mandanga kaji ko, nyo doa nambah umua panjang, badan sehat. Bisa jo Buya kamari baliak, Buya. Malah tadi tu sudah ambo makan ayam kampuang ni. Kalau sakali ko Buya minum di anu ko je, di Tambilahan ko, Buya pasti kamari isuak liak. Urang siko ko hebat-hebat nah Buya. Alah tabik lo garik ambo. Nah, bedo beko iyo ndak kaniak, nak kaniak se pangana ambo, hanyo carian bini siko. Ya kan? Tu ndak pulang ambo ka Padang. Nah, bini iyo lah mati lo. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, jadi asal peristiwa luar biasa, Allah pasti memuji dirinya. Ketika Allah akan menciptakan langit dan bumi, apa katanya? "Tabarakallazi." Dipujinya dirinya. Sebab penciptaan bumi itu luar biasa, Pak. Ya kan? Bacalah surat Ad-Dukhan, itu dari asap. Asap yang berputar-putar mengeras. Prosesnya berapa? "Fi sittati ayyam." Jadi setelah diselidiki oleh orang astronomi, ya kan? Sittati ayyam itu kan 6 masa terjemahnyo dalam Quran. Ternyata yang satu masa itu 1 miliar tahun. Bumi itu sajak dari asap sampai pecah jadi planet-planet yang lain, dan bumi ini sajalah yang wajar dihuni oleh manusia karena jaraknya dengan matahari ideal. Kan ado anam pacahannyo salain dari bumi ko. Tapi ndak bisa awak tingga sinan, Pak. Ado pacahannyo tu nan dakek jo matoari, jadi api tanahnyo. Ado nan jauah dari matoari, jadi es tanahnyo. Baa ka tingga sinan? Ha, yang ideal itu namanya ard atau bumi. Ah, di sikolah digelar kehidupan. Ah, bara prosesnyo bisa dihuni, bisa manusia iduik sinan, itu 6 miliar tahun. Jadi, kun fayakun menciptakan bumi ko, Pak, 6 miliar tahun mangko sudah dek Allah. Awak kan kadang begitu nyo kunan dek Allah langsuang ado. Sadang urang manganduang se 9 bulan 10 hari kunnyo, Pak. Kan nikah urang pagi ko, pagi tadi. Iya kan? Atau bergaulnyo malam ko. Manjadi, bara lamonyo fayakunnyo? 9 bulan 10 hari. Kalau kun fayakun urang manganduang tu apak artikan ado sakali, lansuangnyo baranak sore, eboh Tambilahan ko. Pagi nikah, barulah baranak tu sore. Ya kan? Ah, tandonyo lah dahulu bajak dari jari. Ya kan? Jadi Al-Quran itu mengajar kita cerdas, Pak, bukan mengajar kita bodoh. Maka ayat pertama turun itu diperintahkan namanya fi'il amar. Iqra. Akar katanya apa itu? Qara'a. Yaqra'u. Iqra. Bacalah, bacalah, bacalah. Iya kan? Di awak tukar sajo, ah, kerjalah. Di awak kerja, kerja, kerja. Iya kan? Ah, tu kok ndak tantu karajo tu ujuiknyo. Ndak mambaco dulu dah. Ini bapak. Iya kan? Bangko galak, Pak. Ndak kerja disuruh dek Allah, baca lo. Dengan membaca itu akan timbul inspirasi. Ilmu. Sebab apa? Dengan membaca, allamal insana ma lam ya'lam. Allah akan mengajarkan kepada manusia yang sering membaca itu apa yang tidak dia ketahui selama ini akan tahu dia. Nah, di Minang ndak sekadar mambaco nan tasurek tu doh, Pak. Bacolah nan tasirek. Ya kan? Bukan nan tasurek sajo. Ya kan? Ha, bapak-bapak nan mangaji. Ha, aspal beko di jalan tu, ha, batupangnyo kayu di bawah. Aspal baru di ateh jalan. Ya kan? Ah, kalau gampo panjang, saya surang ndak gampo lai teliang rumah. Ambo paratian itu tadi. Kecek ambo hotel, kiro siko nan diagiah hotel ko buruang walet. Nan urang ko lalok di bawah. Ini bapak. Ai ko elenyo kabanyakan urang. Ha. Ya kan? Ruponyo siko tanah-tanah gambut. Kalau kayu nan mangalang di bawah tu, bangunan barek di ateh, teliang. Banyak lo palajaran ambo kamari. Iya kan? Nyo tunjuakan dek Datuak, iko namonyo Air Molek. Rancak-rancak namo nagari. Iya kan? Sudah tu alai. Jalan Seribu Parit, negeri Seribu Parit. Sudah tu apo tang lah tu? Teluk Bagus. Ha, hebat-hebat namo nagari. Di apo tu, ah? Di jalan ka Maninjau, Maninjau. Atau namo nagari Landi, eh? Ya kan? Rumah gadang Sungai Landi, eh, makin gadang, makin pandi, eh. Ah, di siko hebat urang mancari namo, Air Molek. Ya Allah, ya Tuhan, jo kota-kotanyo rancak. Ya. Rasonyo, ya? Ah, Pasir Ringgit. Ya Allah, ya Tuhan. Hebat. Kaum muslimin, bapak-bapak, apak nan urang Minang ko manga marantau kamari. Tapi itulah urang Minang, Pak. Lai ado tanah tampek manggaleh lah. Iyo tu. Kok bajanjang ka bulan nyo pai sinan. Nyo onggok-onggok rambai di ateh. Yang kedua, kalimatnya asra. Ndak sara dah. Asra. Diperjalankan, yang memperjalankan. Kalau memperjalankan, ado yang menjalankan. Ambo sanak jo Datuak pai kamari, jo Datuak Kuniang. Lah jo oto, 14 jam ko tibo. Akok bajalan kaki ambo dari Baso kamari. Bilo ko tibo tu. Awak ka mangaji kini, ya? Sadang jo oto se jam 12 malam tibo patang. Sabab dari Peranap namonyo. Jalan labiah dalam dari kubangan kabau lubang. Sampai kama tu, ah. Ya kan? Ah, tu tagalicik lo roda oto ka bawah. Ambo lah cameh kok karabau tu. "Buya, Buya, kamari kalua," cek Datuak. Ditolong Allah, ado se papan di lapau. Ah, lai naiak oto ko baliak. Pagi tadi kecek Datuak, ndak amuah oto ko dimasuakan gigi. Kiro kain koplengnyo, ah. Abang ko di jalan ndak sarupo, ah, bara patolongan Allah. Kok di jalan ge mode itu nyo baka tu bengke urang lah tutuik. Ya kan? Tu ditelepon se urang siko lah manjapuik awak, oto tagak siko, kain remnyo abih je. Kain koplengnyo. Ha, iyo. Ha, itu. Jadi pertolongan Allah banyak. Jadi Nabi itu harus kito pahami dek awak, nyo diperjalankan Allah. Nan inyo tu sia? Bi abdihi. Bi abdihi tu pakai bi. Ada pula teman Nabi itu yang mengikuti selain kekuasaan Allah. Siapa? Jibril. Bangko Jibril menemani, larinyo kan? Larinyo kancang, Pak. Malaikat nan lain cuito je, Pak. Kini urang mati di Tembilahan. Pailah Apak ka Amerika, dulu urang mati sinan. Bara kancang lari malaikat maut. Ya kan? Ah, urang mati kanai galodo, oh, banjir, mati gampo. Ah, bara sibuknyo malaikat maut. Tapi ndak ado maduah. Panek dek mayat lah, minum teh talua den ciek lai. Lansuang se karajo. Ha. Ah, manusia dek makhluk materi, iya kan? Ah, mangko banyak nan diasiangan inyo. Ado aia mineral. Ado teh talua. Teh talua ko mangko nyo buekan di jamaah lai tahu Apak ko. Jamaah ko arif. Arifnyo. Ayam kalau batalua kan ustadnyo imbau. Kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Bisuak talua lo nyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ha, bisuak talua lo nyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu apo artinyo tu? Ko talua den lah kalua, buekan teh talua tu untuak ustad, jan aia putiah ka aia putiah deh. Ruponyo jamaah nan datang malam kini ko arif je tu. Tanpa dimintak lah nyo buekan teh talua. Ya, mudah-mudahan masuak sarugo urang nan buek. Jadi Jibril teman beliau. Ada yang dipermasalahkan urang. Ya kan? Tapi kan ndak baa kito baco doh. Nah, kalau ambo keyakinan ambo nah itu sajo, tapi supayo diurai rancak-rancak, bangko bisa. Ya kan? Jibril tu makhluk energi, manusia makhluk materi. Di Nabi tu ndak babeda jo awak ko doh, Pak. Nampak Nabi tu baa bantuaknyo, baa buaknyo. Kalau malaikat kan ndak nampak doh. Kecuali awak ka mati se nanti. Nampak malaikat maut tu dek awak. Tapi awak ndak pandai mangecek. Ha, iya kan? Jadi, makhluk materi badannyo kan barek. Labiah-labiah lah gapuak sarupo ambo ko. Jan lai ka lari, duduak ka tagak tu se. Ha, tu basitumpu tangan ko lua. Babarek. Ndak atletis badan tu lai. Ya kan? Jibril tu dari energi. Kecepatan energi itu sama dengan kecepatan cahaya. Cahaya. Ya, kilat tu kan cahaya juga. Cahaya ini kecepatannya 3.300.000 kilometer per detik. Dipadamkan lampu awak ko kini ko, Pak, ah. Sadonyo kan lah kalam tu. Diiduikan baansua-ansua tarangnyo. Ndak, Pak, lansuang tarang kini. Ah, tu kecepatan cahaya. Ah, malaikat lebih kencang dari itu. Kalau Nabi pai jo malaikat Jibril, kancang tu Nabi lari, pasti badan beliau terurai jadi atom atomik, jadi debu, ndak akan bertemu lagi. Bab itu, Pak Ustaz, buliah diuji beko. Kan ado kareta gadang tu, ah, motor gadang tu, Harley Davidson tu, ah. Bara kilometernyo, pinjam tu, itu jan babaju, pakai sasarawa kotok, larian Honda tu saabih-abih kilometer tu ngangoan muncuang. Ndak usah sacapek cahayo tu doh. Itu kilometer tu mah. Bukan kecepatan cahaya. Ah, bara kecepatannyo, lataklah 1000 kilometer tu awak ndak baju, muncuang di ngangoan. Cabiak-cabiak badan awak ko di angin, Pak. Iya kan? Ah, jadi bagaimana caranya? Ah, kata orang kimia begini. Ini bukan cerita Al-Quran, Pak. Ko kecek urang kimia. Iya kan? Untuk pano ko, untuk mailmiahkan. Kalau sabananyo apo-apo se kan ndak sarik di Allah. Walaupun Nabi itu makhluk materi, ado lo alat pelinduangnyo di Allah. Karano memperlakukan Allah. Nah, ya kan? Kalau jawabnyo, "Ah, itu kandak Allah," itulah habis cerita tu mah. Nah, tapi kalau ingin kita menyelidiki secara ilmiah, walaupun itu benar atau tidak, rancak jo kito ketahui. Jadi, lah diubah Nabi itu jadi energi pabilo? Kutiko pembedahan beliau di kaluan di dalam dadonyo, oh, alaqatus saudah, darah hitam tampek iblis basarang. Alaqatus saudah namonyo. Di awak ndak ado dibuang itu tu, tu banyak awak kurang aja. Ya, Pak. Ya kan? Ndak ado. Kalau urang banyak zikir, Pak, ilang jo itu. Bansua-insua jo ilang. Ha, ikan sehinggo urang zikir tu ndak ado nan mantikonyo tu. Nyo karajo zikir. Ah, itu katanya perubahan materi jadi energi tu. Kemudian, kenapa laila, ndak siang? Isra Mi'raj tu kan malam. Subhanallazi asra bi'abdihi laila. Kata orang labor, Materi tu, kalau kanai cahayo, nyo lah barubah jadi energi. Kanai cahayo, nyo barubah jadi materi baliak. Iya kan? Mangko eksperimennyo ndak ada cahaya gitu. Ah, makanya Nabi tu malam, barangkek malam jo sudah sumbayang Isya, sabalun subuah tibo lo baliak. Iya kan? Kato urang ahli kimia, kalau Nabi tu tibo jam 7, jatuahnyo. Karano lah barubah jadi materi. Ah, walaupun ndak begitu kejadiannya, ya kan, Allah yang tahu tu. Wallahu a'lam. Nah, tapi ini untuk apa ya? Untuk apa namanya? Menambah ilmu kita mengenai itu. Ah, setelah itu, kaum muslimin, sudah Laila apa tadi lai? Minal Masjidil Haram. Perjalanan tu perjalanan suci. Tadi lah ambo mulai di awak, mulai apo tadi? Nyo ndak dari lapau ka lapau jalannyo doh. Dari masjid. Kalau dari lapau ka lapau, perjalanan Isra Mi'raj tu gagal mah. Gagal. Lai ado urang malatak batu di Mino tu, subhanallah. Ndak ado doh. Paliang-paliang galak kadang-kadang. Kalau urang lah takapuang di batu awak. Ha. Ya kan? Itu ndak ado ka zikir tu. Ah, jadi, kalau ingin kita selamat hidup di dunia ko, dima tingga datanglah ka surau. Jan ka lapau sakadar makan jo minum kopi, sudah tu pulang baliak. Biko tibo urang azan datang ka surau. Apak kutiko di kampuang dulu, sabalun ado tarak, anu, masin bajak, nan di jalanan jo, bahan bakarnyo minyak tu, masin bajak, ah, namonyo tu. Ayo. Dahulu kan jo kabau urang bajaknyo. Nah, kabau ko lai baraka? Ndak. Tandonyo, kaum muslimin ndak amuah babaju ka ma pai. Jan lai ka basarawa, baju se ndak. Tu kabau. Tapi kadang-kadang tabik lo aka kabau ko. Kalau mambajak urang sajak pagi. Ah, zuhur azan urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tagak kabau ko. Ndak nyo ilo bajak lai. Ah, kecek urang nan macik bajak di balakang, "Bang, ko tagak ang," cek. "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. Iko nan cadiak kabau ko. Ka salat waang, nan kecek urang tadi ka kabau. Aden ni ma lo salat, aden kabau, mah ndak ado wajib salat aden. Waang kan urang kan, cek. Ah, salat lah dulu. Lapehan den, buliah den bakubang, makan rumpuik. Waang pai taharah, sudah taharah bauduak. Sudah bauduak beko salat, sudah salat minum kopi. Ah, pasang ilo den baliak, ndak ka manulak den doh. Aden lah sudah lah bakubang, lah sudah lah makan rumpuik. Ah, mambajak lo awak malakik urang azan asar, cek. Apak-apak nan datang kini ko lai waras sadonyo? Lai. Ah, kalau iyo lai waras, ambo batanyo ciek. Nan dikecek ang kabau tadi bana atau salah? Ha? Bana. Tapi urang nan mambajak ang kabau tadi lai amuah? Indak, Pak. Sawah saketek lai tingganyo. Aden ndak lo salat, do taruih se lah. Lai samo se ang jo den mancik. Ado ndak kiro-kiro urang kini mandanga suaro azan tu ndak takajuiknyo dah? Nyo lanjuiknyo karajonyo. Ini, Pak. Ah, kadang-kadang ado lo kabau nan cadiak dari urang. Tantu dinyo azan tu manyuruah salat. Ah, urang nan tak salat ko aneh lo parangainyo sudah tu. Ikannyo lah sakik-sakik, yuang. Yo, ya. Awak kan sudah mambali tanah di muko masajik. Kok nyampang maningga den, ang kubuan di muko masajik, batua ya. Walaupun den ndak sambayang kutiko iduik ko, kalau ang kubuan den di muko masajik, kan tadanga jo urang azan ya den. Sadangkan iduik kalera ko ndak ka masajik. Ya kan? Alah mati lo minta kubuan di muko masajik. Ganjia-ganjia. Ah, sadangkan Isra Mi'raj itu salah satu agendanya Nabi menerima kesempurnaan perintah salat. Kalau kutiko Isra Mi'raj tu Nabi mulai salat, Itu ndak mungkin, Pak. Nabi pai Isra Mi'raj tu umuanyo lah 50-an. Salamo ko nyo diangkek jadi rasul, ndak salatnyo tu. Nah, jadi kesempurnaannya itu. Nabi itu sudah salat semenjak mudanya. Ya kan, saya tanya dulu di sekolah saya di pesantren, siapa yang ditiru Nabi itu salat? Cara-cara salat Nabi Ibrahim. Ado urang nan manuntunkan ka baliau. Sampai baliau jadi rasul, disuruah jo maniru Nabi Ibrahim tu. "Qul sadaqallah." Katakanlah Muhammad, yang benar itu hanya dari Allah. "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Engkau ikutilah cara-cara Ibrahim yang menjalankan agamanya. Bagaimana? Nabi Ibrahim tu menjalankan agama hanifa, tegak lurus. Ndak bergoyang akidahnya. Ndak mudah dipatahkan oleh materi, pangkat, dan kedudukan Nabi Ibrahim. Ya kan? "Wa ma kana minal mush-," ndak ado Ibrahim tu mempersekutukan Allah. Hanyo suruah Nabi Muhammad maniru itu di Allah. Ya kan? Ha, minal masjid sudah tu alai. Barakna haulahu. Ha. Bara panjangnyo perjalanan tu, Pak? Dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, taruih ka ateh langik nan katujuah. Allah mangabaan ka awak, barakna haulahu. Perjalanan yang akan ditempuh Nabi itu sudah diberkahi oleh Allah. Tukang sihir, tukang santet, antu bulau, setan kapuok, ya kan? Siampa, mak lampir, palasik bangkai, alai. Ndak mampu mangganggu perjalanan tu. Kenapa? Sudah diberkahi oleh, atau ko perjalanan tu lancar. Nan memperjalankan Yang Maha Suci, yang diperjalankan manusia yang dikasihi Allah, yang menemaninya malaikat Jibril, perjalanannya dari masjid ka masjid, jalan nan ditampuahnyo lah diberkahi oleh Allah. Hanyo tutuik dek Allah, "Innahu huwas samiul basir." Sesungguhnya Allah itu Maha Mendengar dan Maha Melihat. Sia se nan mangkanca mancubo mangganggu tu, Pak, gagal mah. Sabab nyo liek dek Allah, nyo dengar. Ya kan? Ndak ado nan sahebat si Sambo lai, Pak. Nyo susun strategi, baa iko, iko, iko. Hanyo bukaknyo dek Allah, Pak. Jadi, iduik awak ko, Pak, samo jo urang mandi pakai sampo. Ati-ati sampo tu banyak, licin. Bisa awak tagalicik di buihnyo tu. Ha, itulah Sambo. Hebat. Buihnyo nan manjatuahan inyo. Ya kan? Jadi Allah ndak bisa ditipu, Allah ndak bisa dipermainkan. Bara nan hebatnyo awak. Ya kan? Tapi kok mambuek angkak-angkak, awak ndak marugian urang, ndak baa. Ya kan? Bapak-bapak para jamaah, pulanglah mamaknyo dari Jakarta. Mamak kambali, "Ustaz Tanah Abang, memang kajo ayuang jadi supir camek, niang." Ya kan? "Bara gaji ang?" Kitu nyo. "Apo lo ang ka kayo tu? Urang kayo ko urang manggaleh banyak yuang." Dia kan namo galeh pacah balah, pacah balah tu galeh tu. Apo nyo kayo tu? Apo lah niang Tanah Abang lah. Kiro ratak tangannyo, iyo manggaleh ko, Pak. Ya kan? Kambang galeh ko, nyo kayo dari Mak Uniang tu. Nyo ambiak rumah di apo, di perumahan elit tu, Pondok Indah. Kiro urang sinan profesor doktor, profesor doktor, eh. Iya kan? Ini bapak-bapak ibu. Gengsinyo, nyo kan tamat SD-nyo. Iya kan? Nyo buek lo papan namo sinan. Jadi, ajo ang kan ndak sekolah lah. Iya kan? Kok doktor urang mah kecek ayah. Piko rumahnyo ya, nyo pencet bel. Iya kan? Di adiaknyo ko. Maka kaluanyo. Iya kan? Tibo dalam, nyo sasakan dayahnyo. Kuliah ang salamo Jakarta ko, Yuang. Urang Piaman panggilan Buyuang tu kan panggilan kesayangan. Iya kan? Malu bisa kuliah awak tamat SD ya. Mangkolah doktor jo ang, ceh. Iko untuak gengsi sakonyo. DR ko di sini rumah. Ya kan? MSc tu mantan sopir camat. Jadi, kok ado di lakang namo urang, Pak? MSc jan picayo nampaknyo. Ya kan? Nah, jadi rasonyo curito Isra tadi klop, ya kan? Lah klop tu. Ndak paralu awak heran-heran tu, bang kok bisa, bang kok bisa. Curito kapindiang tadi lah sampai, kan? Apak ndak apak kanan. Bialah maulang ni. Tadi curitonyo sampai nyo busuak, ya, urang. Yo. Jadi, bacuritolah kapindiang ko ka kudo. "Do, yo ndiang. Ambo pai ka Jakarta, dang." "Ka Jakarta, bang?" cek kudo. Kudo ko kan ndak pandai manggeliang, Pak. Caliaklah, Pak, kudo Wendy tagak, ndak pandai manggeliang. Kan? Den ambo sado ambo paratian. Ha, ndak pandai kudo ko manggeliang, Pak. Diagiah urang sagu mangguak. Babaso no mangguaknyo. Kok babaso sopir ko, kusia ko kan ndak ba. Ko den ka makan nan pirang, ba. Iyo kan? Nan maelo Wendy awak, limo panumpang dielo jo. Ampek dielo jo. Ciek dielo jo. Kalau maempa lari awak ka suok, nyo tuka tali les ka kida. Maempa kida, nyo elo tali les ka suok. Mato indak lah bebas mamandang tu, nyo tutuik. Nyo tanyolah dek kawan, "Pak Kusia, yo, baa mangko batutuik nan mato kudo?" Rupo kusia ko lawak lah. Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang maagiah pitih ka awak. Ndak nyo paolok-olok ante kudo ko dek kusia. A ma nan rancak awak jadi kusia, jadi kudo? Kini batanyo ambo ka apak lai. Nan kusia ko sia ko? Nan kusia bini apak, apak kudo konyo. Bara dapek pitih setor konyo. Ado ibu-ibu lua. Di nan kusia tu bini awak, Pak. Tamasuak ambo. Akhirnyo urang ka mangumpuan pitih ko ndak ado. Ado lah, nyo lah pai. Ah, kato kudo ko, sadang aden nan kancang lari, ndak sampai den ka Jakarta. Waang marangkak se badan nan aluih bacurito lo ang ka Jakarta. Dek kudo ko ndak tabayang. Nan kapindiang ko iyo sampai ka Jakarta, sampai. Tapi nyo manompang jo kasua urang pindah. Dulu ka kasua-kasua kan inggok kapindiang, ah. Ha. Ah, urang nan pindah ka Jakarta. Ya. Akan lah tibo lo kapindiang ko di kampuang. Ya. Jadi, kalau ado urang Islam indak picayo lah, co itu diuraian dek ustaz, ah. Kan panjang uraiannyo nan saayat tadi tu. Subhanallazi asra sampai innahu huwas sami. Indak jo picayo doh. Tando utaknyo samo jo utak kudo. Patuik indak dapek pitih maelo Wendy sabananyo. Jadi itu diukua bukan dengan logika, tapi dengan iman. Siapa yang mengerjakan itu? Bukan nabi, bukan malaikat, tapi Allah yang memperjalankan beliau. Maka yakinkanlah saudara-saudara kita. Samaso Nabi tabagi tigo urang Islam sudah tu, Pak. Ado nan picayo membenarkan tu kelompok Abu Bakar. Ado nan ragu-ragu tu kelompok Abu Sufyan. Ado nan maingkari bana. Nyo gua canang pagi tu. Nabi maumumkan itu di musajik, baso baliau datang dari langik, nyo gua canang, "Muhammad lah gilo, Muhammad lah gilo, jan picayo ka inyo." Apo tanyo urang ka Abu Bakar? Lah mandanga kaba Abu Bakar, alun? Muhammad bacarito nyo pulang di langik. Muhammad carito cek, kalau Muhammad bacarito cek Abu Bakar, ah, sanang nyo carito nan ambo picayo. Maka Abu Bakar itu diberi gelar oleh Nabi Abu Bakar Siddiq. Awak buliah maagiah namo cucu lahia Abu Bakar Siddiq tu, Ustaz? Buliah. Tapi Abu Bakar se dulu. Jan ditambah jo Siddiq lo. Antah korupsi ka nyo ko. Nah. Namonyo lah talanjur Abu Bakar. Hanyo korupsi. Abu Bakar Galadi se namo lah. Ini kan. Kaum muslimin, kemudian pindah awak ka Mi'raj. Jadi, kalau pajalanan Asra atau Isra tadi itu horizontal namanya, mendatar. Mi'raj, take off. Disebut vertikal. Iko lebih ndak masuk akal, ya. Urang manggaleh sajo dari Makkah ka Madinah, jo unto pai 6 bulan pulang baliak. Nabi ka ateh langik sekitar 5-4 jam. Ya kan? Kaum muslimin, ternyata langit tu dalam Quran ada disebut Allah sab'a samawat. Tujuh lapis langit. Di dalam surat An-Naba, sab'an syidada. Saya membayangkan dulu, Pak, langit yang berlapis tujuh tu samo jo balok balenggok-lenggek tujuh kecek ambo tu, ah. Ternyata ndak begitu. Dunia kita ini, bumi kita ini disebut langit yang pertama atau langit dunia. Nan nampak di awak batehnyo biru sajo. Iyo langik tu nan biru? Indak. Aia lauik. Aia lauik mambayang ka ateh kanai cahayo matoari. Pai lo ka lauik dari ateh bukik awak mandang atau dari ateh kapa, kan iyo biru aia lauik tu nampak. Tapi pailah ka pantai, sauak tapak tangan, iyo biru? Ah, ndak. Atu mangkonyo agamo ko ndak buliah dicaliak dari jauah, dalami. Mato awak nan lahia ko panipu, Pak, laiaklah jo mato batin, ya kan? Biru nampak aia lauik tu di mato awak, tapi lah disauak ndak biru doh. Langik biru jo kecek awak. Ya kan? Tapi itu batas pemandangan. Karena mata kita di dunia ini ndak begitu ditajamkan oleh Allah. Ya kan? Ah, langit dunia ini dibungkus oleh langit yang kedua. Ketika Nabi naik ke langit yang kedua, tu ndak tangguang zikirnyo leh, memuji Allah, Allahu Akbar, Subhanallah. Kenapa? Karena isi langit yang di bawah nampak. Tanyo, Pak, kalau Apak naiak pesawat, kalau take off pesawat tu, rasonyo banyak nan tampak di awak di bawah kan, dengan sakali liek tu. Tapi kalau awak di darek jo, nan di muko awak sajo nampaknyo. Di lakang ndak nampak doh. Di pesawat tu asa dakek jendela tu awak duduak, maingong awak tu, nampak di lakang tu, banyak nampak tu. Rumah sagadang kotak api-api sajo. Padahal itu komplek. Jadi semakin ke atas kita, semakin banyak yang terlihat, semakin meningkat ilmu agama kita, akan semakin dibukakan oleh Allah pintu hati kita. Ya kan? Makanya dalam hidup, jadi jangan menjauhi Allah, dekati Allah. Apak lai dulu di SMP baraja ilmu ukur? Lai kan? Ilmu ukur, aljabar. Ambo nan takana, kok indak ambo pandia jo itu mah, 5 ponten ambo itu tu. Tunggu ndak jadi insinyur mungkin. Apa yang saya lihat diterangkan oleh guru, antaro awak jo Allah, samo jo duo titiak dihubungkan oleh satu garis. Titik yang satu namanya Khalik, Allah. Titik yang kedua namanya makhluk, kita. Makhluk itu semakin mendekat kepada Khalik. Satu garis, satu titik yang makin mendekat ke titik yang satu, maka garis tadi akan semakin lurus. Tapi kalau titik yang satu itu jarak terus dengan titik yang satu lagi, Akan bengkok-bengkok garis tu. Ya kan? Jadi, kalau samakin dakek awak jo Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, tu samakin rancak. Disebut qarib. Ya kan? Qarib, dekat dengan Allah. Ya kan? Taqarrub. Orang yang selalu mendekatkan diri kepada, jan dijauhkan diri dengan Allah. Kalau manjauah dari Allah, doso murah timbul, awak putuih hubungan jo Allah. Nah, naiak Nabi ka langik nan katigo. Sagalo langik di bawahnyo, langik dunia jo langik kaduo tadi, dibungkuih di langik nan katigo. Apo isi langik nan kaduo tadi, nampak lo dek Nabi. Semakin naik ke atas begitu juga, sampai di langit yang ketujuh, terlihatlah isi langit yang keenam, isi langit yang kelima, isi langit yang keempat, isi langit yang ketiga, isi langit yang kedua. Saat itulah Nabi bersimpuh. Malaikat Jibril sampai sinan, dinyo talok. "Ndak bisa ambo lai doh, Muhammad. Engkau yang akan meneruskan perjalanan." Di sanalah tingginya derajat manusia yang saleh itu, lebih tinggi derajatnya dari malaikat, ndak sanggup lagi. Nabi bersimpuh, dia lihat sesuatu yang matanya tidak putus dari melihat itu, kata Allah dalam surat An-Najmi, dan tidak pula melampauinya. Itu baru sebahagian tanda-tanda kebesaran Allah. Tapi Nabi telah bersimpuh, takjub, terpesona, terkesima. Maka lidah beliau saat itu memuji Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah. Di ma kito baco itu kini? Setiap kita baca tahiyat. Itu nan ditinggaan dek urang Islam, Pak. Ndak sambayang doh nyo. Coba bayangan, Pak. Pabilo nyo ka mamuji Allah, co itu. Patuik inyo susah taruih sajo karano ndak bakomunikasi jo Allah. Ya Allah. Coba bayangkan, Pak. Coba dalami artinya at-tahiyatul lillah. Nyo duo bacaknyo, Pak. Nan diajan urang gaek ka awak maso ketek, at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul. Ado bacaan ciek lai. Ya kan? Kalau Imam Hambali, Maliki, ko nan nyo baco ko. At-tahiyatul lillah wal mubarakatus salawat wat tayyibat. Nyo samo artinyo tu nyo. Abang ko balain bacaknyo, Ustaz. Itu bukan Quran, tapi hadis tu sia nan mandanga dari Nabi, lain lo bacaannyo, walaupun tujuannyo samo. Jadi hadis tu, bapak-bapak, sia nan manarimo dari Nabi, tu balain-lain bacaannyo. Walaupun itu mukasuiknyo samo. Itu untuk Allah sajo tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lil. Ndak ado nan untuk awak ciek je tu dah. Begitu Nabi takut, hormat, dan khusyuknya penuh harap kepada Allah, beliau itu sudah tenang hatinya dengan sedih yang dirasakannya ketika istri meninggal, paman meninggal, umat Islam di bawah embargo ekonomi. Tapi dibujuk oleh Allah melihat sebahagian kebesarannya, hati Nabi itu ndak tanggung gembiranya. Maka beliau bacalah kalimat tadi. Allah menanggapi kalimat itu dengan kasih sayangnya. Kecek Allah ka Nabi tu, "Assalamu alaika." Kalau apak dalam itu manangih awak, Pak. "Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi." Bangko ndak assalamualaikum kecek Allah, Pak. Bangko assalamualaika. Apak nan baraja nahu saraf pasti tahu. Baraja kawaid. Sababnyo, Pak. Nan didoaan salamat tu dek Allah nabinyo, nyo ndak awak. Ya kan? "Selamat engkau ya Nabi." Nyo buek lo ketegasan. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Nabinyo sorang tu sae. Ya kan? "Wa rahmatullahi wa barakatuh." Engkau akan mendapat rahmat dan berkah Allah selamanya. Tapi Nabi itu, Pak, bukan mementingkan dirinya, bukan mementingkan keluarganya. Tapikia dek urang tambilahan nan tingga di tapi lauik, nan lalok di ateh kayu bakau, samo jo buruang walet. Kecek Nabi manjawab, "Assalamu alaina." Keselamatan untuk kami, ya Allah. Tabawo ndak awak? Tabao ndak urang Tembilahan? Tabao ndak urang Baso? Tabao ndak Jokowi? Lai, Pak, nyo urang Islam. Tabao, Pak. Assalamu alaina. Iya kan? Itu Nabi, ndak egois doh, Pak. Keselamatan atas kami. Wa ala ibadillahis. Kalau ingin masuk koridor keselamatan samo jo Nabi, jadi hamba yang saleh lah kita ini. Jangan jadi urang caliah. Jadilah urang saleh. Saketek tu nyo caliah ciek, saleh ciek. Kan? Bara indahnyo kito ulang-ulang sejarah. Manuruik Pak, barani Pak mangecek itu ambo baco bid'ah? Barani ndak Pak mangecek itu ambo ulang-ulang bid'ah? Masuak narako Pak nanti kalau Pak kecek bid'ah. Itu menambah ilmu kita, taklim. Awak ndak maulang tahunan Isra Nabi dah. Mambaco sejarah perjalanannyo pai ka langik, manganyo, apo hikmahnyo kito baco. Iyo ndak? Lai tadanga dek Pak tu? Itu yang kita baca di dalam tungko gadang nah dosonyo urang maninggaan salat tu, Pak. Sampai Nabi mangecek, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Barang siapa yang sengaja muta'ammidan, menyengaja meninggalkan salat tanpa alasan, faqad kafara, maka sungguh kafirlah dia. Tapi ndak kafir mukasuiknyo murtad tu doh, Pak. Ka Allahnyo kafir. Ingat ya, Pak, sampaikan ka anak-anak bujang, Pak. Maninggaan salat labiah gadang dosonyo dari bazina. Ya kan? Jan main-main. Ado tadi curito, ambo makan di rumah baliau tadi. Sia namo baliau, Pak Haji? Dia manggaleh pacah balah ko. Ya, ado urang nan berang, Ustaz. Ustaz mangaji salat, salat ka salat, sakaji tukalah jo nan lain. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Ingek tu. Mulai-mulai amal nan ka dipareso di ari kiamat nanti salat. Iza salaha, fasalaha sairu amali. Kalau salat ini sudah lolos, ya kan? Sesudah disortir itu, salat lolos, fasaluha sairu amali, maka diterimalah amal yang lain. Kalau ditolak salat, ditolak yang lain. Lai ado gunonyo, Pak? Banyak dapek pitih, dapek sarang, manjua sarang walet. Kalau nanti ka masuak narako. Tu mangko sarang walet tu diagiahan pitihnyo ka ustaz ge satangah, jan dilapi. Ya kan? Ko ustaz ko sakali-sakali kamari, awak banyak manjua sarang walet, baragiah lah ka inyo. Ya kan? Ko indak doh aniang-aniang, eh. Lai sehat tu, Pak? Taruih. Di zaman Nabi Musa, Pak, babeda umat Nabi Muhammad ko, Pak, jo umat Nabi nan lain. Kini ado lai tadanga dek Apak urang maningga Audio Jungle.